أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Age Allar cúkuriya, baade añára tamam ummoti Muhammod zedún así, musolman muslimin beggúnor cúkuriya. Ar añár e zuban buzóde zedún báiyain ókkol asó, ar zedún mainc báiyaine añár hotágin fúnor, buzí faribá, tarár beggúnor cúkuriya. Toi ar añára zedún Rohingya mozlum koum ókkol, decór bútore de decór baáire asé, beggúnor cúkuriya. Allaye beggúne ze ze zagat asé, ze ze mosjid asé, mosjidor Allaye fura gorouk, tarare hár bola motto Allah uddár gorouk, summa amin. Te Allar beci cúkuriya, ó abrú aijja forzonto, ehón forzonto onorár loi eri kissú aiyéri hotá hoi faridde, onoráre kissú information sharing gorí faridde, yián beci cúkuriya, ó abrú, kiyólla onorá beggúne fusár lor. Ó murubbi sáb Zafor bái, tuñí meeting ot giyó de daházar 5 tarík, 6 tarík. Te eçe hon hon decóttu manúic aiccé, delegation honnontú hontú aiccé, eçe ki ki issue discuss goijjé, éilla beci maincé fusár lodde asé, nize personal call mari. Toi bedún maincóre hono báiyain zuab dibálla buli to personal uore hono ekkán añáttu dur toufik nai. Tarfore onoráre añí añára Rohingya YouTuber ókkolor usilar uore onoráre meeting or detail fúnaibálla buli añí yó onorár sámne aiccí. Acá gorí onorá beggúne dua goríba. Toi baki óilde meeting ibár mamala óilde ibá 10-12-or international conference 5 tarík, 6 tarík September 2023 or Kuala Lumpur, Malaysia mazé óiye meeting. Meeting or taajjub óilde Peace and Prosperity in Muslim Majority Country and Buayan hoiyóre. Toi ibá óilde bicéc, duniyar cánti, musolmanor cánti, musolmanor cántir uore hotá hoiyé, baade musolmanor economyr sipuarer, baade lumore basare, baade inor befare hotá beci soille. Ar musolman dec ókkolor mazé bicéc éilla kursir zoriya, éilla hodún propagandar zoriya musolman nize baze dukkór halotot foóñsor goi, musolman refugee boni zar goi, musolman asylum seeker boner, dece dece nizor dec félai oinno oinno ekkán decor mazé zaiyóre tattú sára luwa forer. Te éilla éilla hodún uore hotá uore discuss óiye, ar eçe sipuare hoilla gorí musolman dec ókkole economic ore, sipuarere tutong goríbo de, éilla politic ore hoilla tutong goríbo de, hoilla gorí democracy hoó de ba hoilla gorí aní fare de, democracy re hoilla gorí democracy hoó de ba hoddúr forzonto musolman ókkolor light, hoddúr forzonto musolman ottu democracy hoó de ba lage, yián uore gini tará cíling gorí discuss ókkol goijjé de eçe. Te eçe 40 zon forzonto speaker accíl, panelist de speaker. Toi uggúa panelist ore mani 15 minit, 20 minit speaker éilla time diyé. Te eçe Malaysiar nengenjare UNGO IOM or hotá accíl. Toi Malaysiar nengenjare UNGO eçe ASEAN or summit zibá torer 43 bar zibá ASEAN or meeting soler, Indonesia mazé eçe giyé. Íbar deputy foreign minister zibá asé, Dato Muhammad bin Alawin, íba aiccé. Aró oinno oinno government agency r éilla oinno oinno agency r manúic ókkol aiccé. Musolman dec beggúnottu aiccé. Speaker Zoom boinné bicéc baár decor foreign country r musolman dec ókkolor éilla non musolman decottu aiccé, éilla musolman ókkolor éilla parliament MP ókkol, éilla politician or mazé ham goré de, éilla siyasotdar ókkolor mazé ham goré de éilla báiyain ókkol aiccé. Toi government agency óite, sorkar, government or manúic ókkol óite, NGO ókkol óite éilla házir óiye. Toi íbar mazé Malaysiattu añáre invite goijjé de, goto 3 attor añáre invite goijjé, invitation officially foóñsaiye. Toi añí foila no zaibálla báfilam, añí de no gile añárar koumolla kissú hoi no faijjum, Allah éilla uggúa mouka baár decóttu éilla London ottu aiccé, American ottu aiccé, éilla France ottu aiccé, German ottu aiccé, aró éilla bout decóttu aiccé de asé, musolman dec baade. Toi musolman decóttu to 50 háñttan decóttu beci home beggúnottu aiccé. Eçe añí hono serious gorí añárar befare hotá hoiyí. Ar añárar Arkanor mazé ehón forzonto añárar uore zulum soler de, aijja forzonto añárare ei Mog loi Borma military loi miliyóre, aró oinno oinno koum ókkol loi miliyóre aijja forzonto añárare zulum gorer, tiañ gunari lor, éilla añárare mani kidnap gorí loi zagói, baade maiyafuainore zulum gorer, aijja forzonto, ehón forzonto añárare genocide gorer de añára dekír sóge. Toi yiánor mazé tuáñra international torfóttu hoddúr forzonto pressure action loibálla buli policy asé ebó. Ar Bormar democracy lla tuáñrattú hoddúr forzonto right time hoibálla, right time goríbar hoibálla action lla hoddúr asé. Añára uggúa duniyar mazé bicí deri ór, uggúa muhajirin ansar boni giyé dé, bútore uggúa koum duniyait. Te añára to ar boddain no óiyer, añára to zulumor zoriya, añára to ar refugee hoó de yián, añára to hono, añára basi loiyí de no. Añárare refugee banaiyé, bonni, refugee life or mazé añára zindigigán zargói. Toi meherbani gorí añára refugee life ottún, ei refugee bowa yiánottú añára azad óibolla sair. Meherbani tuáñra duniya ókkole faille añárare ei refugee r ei life ottú tuáñrare añárare azad gorí diyéri, añárar otónor mazé añárar cánti, añárar safety, security, añárar dignity, añára uggúa indigenous koum hísabe tuáñra yiánore recognize goríri, Bormar military, zalem military re tuáñra pressure di faro, action loi faro, añárar hókkan añárare loi di faille añára tuáñrar hañsé kiyamot forzonto añára cúkuriya goijjum. Toi refugee hoó de duniyar mazé azi añára to hono añára basi loiyí de no refugee bonibálla buli. Thaimor uore añárattú zanore basaibálla, illa añárar hañsé bise dec ziín asé, íinor mazé aiyéri añárattún protection luwa foijjé, añárar zan basa forer. Toi añára zodi tiya honikka zodi ham gorí no faille, añárar fuain zodi fonná fori no faille, ar añárar zodi hono illa decor dec ókkole zodi añárare protection no dile, añára zaiyum hoçé, añárattú ki doriyat mori zargói foredde naki añárare duniya yiánottú ekkuare tuáñrattú aza felaito mone hoódde. Yián añára duniyattú añí hañsé fusár loir. Ar zodi añára uggúa zodi insán hísabe zodi tuáñra manodde ói tákile, añára uggúa as a human hísabe tuáñra zodi añárare insán hísabe recognize goródde ói tákile, hár uggúa insánore protection dibálla, hár uggúa insánore safety security dibálla, hár uggúa insánottú zimma asé. Mogor añárar far loiyéri añárar uore ze ekkán musibot soler, aijja forzonto honó uggúa bái enne añárare zan mal basaibálla, añárar otónor mazé añárare safety security, añárar hefazoti loiyéri, añárar citizen, añárar uggúa indigenous koum hísabe manaiyéri di faribálla honó uggúa bái enne serious loiyéri, honó ekkán decílla serious goillé, aijja forzonto añárare kissú gorí di no fare. Aijja 81 bosór ór añára zulumor mazé házir óiyi de, 1940 óti cúru gorí aijja forzonto añárare zulum gorédde, ér bútore tuáñra hoi faro, duniyaye hoi faro, tuáñra duniyaye hoi faro de, 2012 óti hoi faro de. Yar age dóri añárare 1942 óti 40, 42 óti cúru gorí 2012 forzonto añárare underground zulum gorí aiccí. Ar ér bútore houwa añárare illa operation gorí di, Bormar zalem military ókkole óite, Bormar decittu ókkole añárare decittu bair gorí di. Ar hodún manúic, házar házar manúic duniyattú fúrai félaiye. Ar házar házar maiyafuainnóre rape goijjé, házar házar gura fuainnóre mari félai, zora di, oinor mazé zolai di. Ar ze éilla házottu añára basibálla buli añára hañsor decor mazé, dáker dec ziín asé, añárar jiranor mazé añára aiyéri hefazoti loibálla buli añára dec iínor mazé aiccí. Toi aijja dec iínot zodi añárar zodi éilla añárar fuainnóre zodi elóm fori no faille, ar zodi añára zodi ham horos gorí zodi kissú dinolla zodi añára soli fori no faridde ói tákile, ar zodi añára ham horos goittó gile añárar uore musibot ókkol aiyér hoittó ói tákile, añára ham horos keéngori gorír? Ar añára beggúnottú ere family asé, fuain asé, honó nizosso gór no, beggín gór bára diyér añárattú táa foré. Toi zodi gór bára di no faille añárare górottu nilai di félaibo. Toi añárattú foñtor mazé, rasta rasta mazé añárattú zindigi gorá foribó. Toi añára iínottú basibálla buli Kabba Kulatamma óite, OIC country óite, European country óite, zedún dec ókkol duniyar mazé asé powerfully, beggúnottú añára arz gorír, meherbani faille zoldittú zoldi añára decor mazé añára zaigói faribálla honó ekkán mouka gorí di faille yián añára tuáñrare zibon forzonto, añárar zibon forzonto añára dua gorát tákiyum. Tuáñrar decor cántilla, tuáñrar decor bála future buli añára dua goijjum. Aijja Malaysiar mazé añára eto bosór aiccí, aijja forzonto añárattú refugee life or mazé zindigi gorá forer. Aijja añára eto bosór ere edin abas tulídde, edin tuáñrar hañsé aiyéri request gorídde, úde añárar right tán, añárar hókkan, añárar decor mazé añára wafes faiyéri zaibálla buli añára edin tuáñrar hañsé aiyéri moot, tuáñrar hañsé moot así gorír. Toi ere añí prai 16 fatala uggúa document loi gilam. Document in zará baár decóttu speaker aiccé taráre di, ar Malaysia zibá dui lombor foreign minister aiccé, íbar átor mazé zibá tuáñra onára foto dehór, íbar átor mazé añí gosá di, kiyólla foreign minister zehón ai no fare meeting or mazé, toi íba ore ASEAN or meeting or mazé íbar lamta zibá asé, Deputy Foreign Minister íbar hañsé, íbare áte-áte gosái di. Toi íbaye uggúa sisi kofir mazé añáre sain diyére asé, ere mitingor mazé íba gosíl óiye de yián. Te eçé añí kullé añárar kaháni ókkol lekkí, añárar uore ki soledde, ki soli aiccé, ki soler, cámme añárar hálot keén óibo de, naki zindigi bór añárar laif ókkol eilla rifuji hálotor mazé zindigi bór óibo de. Añára uggúa duniya yiánor mazé insán, ói Allaye añáráre duniya yiánor mazé foida gorí diyé, duniya yiánor mazé añára insán hísabe aiccí. Aijja tuáñra duniyar insáne zeilla gorí cúndor gorí tuáñra solor, tuáñrar fuainor zindigire tuáñra develop goror, tuáñrar femilir zindigire tuáñra develop goror, tuáñrar fiucare tuáñra develop goror. Añárattú yó teilla añárar fuainor óite, añárar femilir óite, añárar óite, nize baze óite, añárattú yó teilla develop óite mone hoór. Eilla develop neconor mazé añárattú suk kúli eri, añárar fiucare añárattú bodolibálla eilla mouka añárattú yó faibálla mone hoór. Toi tuáñra zudi zará dec pawar asé de dec ókkol, UN member state country ókkol zudi, UN e zedún member asé de dec ókkol asé, tuáñra UN or mazé bout dilla kanun ókkol tuáñra sain goijjó de asé. Kanun ín uggúa mozin, uggúa levelor uddá añára tuáñra, añáráre protection di no faror. Añáráre tuáñra hefazot di no faror. Eilla Bangladecor mazé yó hár thaimor mazé murder case, crime ókkol soler kemor mazé. Toi Bangladecor tui yó añárar maincóre basai no farer kemor mazé. Toi añára zeçé zeçé zudi añárattú ei bifodor mazé zindigi gora fore óile añára hodún genocide survivor gorí de hodún koum, ar genocide survivor hái de aiccé de koum. Azudda genocide háiyore, yián ora azudda forai no fare, ere bútore zudi abar zudi añárattú genocide field or mazé abar zudi ze dec zinor mazé añára protection loiyi, ze zinor mazé añára hefazot laiccé, dec zinor zudi añárar uore zudi oinno oinno zudi ocánti ókkol ór óile, toi añárar manúic to bicéc gúmot mori zar goi de asé, heart fail ói, heart attack ói mori zar goi de asé, kissú fol ói zar goi de asé, kissú ki hoó de buk boni zar goi de asé, kissú át teng lula ói zar goi de asé, báfite báfite nizor decólla, nizor fuainnolla, nizor otonolla. Te añárattú to mone hoór añára otonot zaiyóre añára cúndor gorí zindigi goríbálla, es uggúa insán hísabe, uggúa Bormar Tairansa koum hísabe. Te yián añára tuáñrar hañsé aros gorír, tuáñra faille zoldi zoldi tuáñra duniyar loi hotá hoi, duniyar mitingor mazé faro, zeçé faro, tuáñrar government loi faro, tuáñra meherbani gorí añárar fiucar uore tuáñra añárar mamela gán uore raise gorí di tuáñrar government loi di dialogue goríba buli acá gorí zer. En hoiyí de añár torfóttu illa hotá ókkol hoiyí de asé, illa lekkí de asé, lekár mazé, hagosor mazé. Toi ehón forzonto Malaysiar mazé yó, illa Thailandot, Indiar mazé, illa Bangladecor kemor mazé, Bangladecor mazé, illa South Asia countryr mazé añárar báiyain zará zalimor zulumottu basibálla buli, hefazotolla buli aiccé, ére hodún maincóre aijja forzonto taráre dec inor mazé, dec transit country inor mazé añárar masum bacca óite, maiyafuain óite, morotfuain óite, bosór ke bosór aijja tarár házatkánar mazé, tarár kemor mazé, tarár ziyólor mazé rakí diyé. Toi aijja Rohingya ín hoto bosór aze ziyól haçibó de, hoto bosór taráttu ziyólor mazé zindigi gorá foribó de, yiáno añárattú ekka zainto mone hoór. Manúic uggúa zudi, insán uggúa zudi honó ekkán decór mazé kanun baire zudi goler hoilé, passportor case loi manúic ibá noóile 3 mac, noóile 6 mac ziyól mare, baade manúic ibáre, ze decór manúic ibáre e decót foóñsai de. Noóile Bormar embassy de faile embassy re loi contact gorí foóñsai de. Toi añárattú zehón Bormar embassy, Bormar zalem military zehón añáráre decítta hoói zehón mani nolor, añárattú to embassy nái. Toi añárattú ehón embassy asé, añárar UNHCR, zibá uggúa refugee agency asé Malaysiar mazé, illa Bangladecót, illa Indiar mazé, illa, ki hoó de, Indonesiat, illa Thailandot, illa Cambodia, Vietnam, Sri Lanka. Te tuáñra noóile, tuáñrar government ókkole noóile UNHCR loi communication gorí, UNHCR loi contact gorí, añáráre tuáñra UNHCR or under e hand over goró añárar manúic únore. UNHCR ore tuáñra hoó, añárar manúic ínore tuáñra ze manúic ún tuáñra kemottu eri diba, family otóba single óite fare, fuain, taráre meherbani gorí tuáñra faille oinno ekkán decór mazé UN ore zoldi tu settle goríballa, resettle goríballa tuáñrar torfóttu tuáñra tónso gorí faro de ere bútore. Toi yián power tuáñrattú asé, tuáñra government hísabe. Toi hotá yián ó hoiyí, baki hotá ere leká giyé de, añárattú ar boddain nuaiyér. Meherbani tuáñra duniyai añáráre insán hísabe ekka suk kúli soó. Tuáñra añáráre ekka sukore kúli eri, tuáñrar dillán, tuáñrar holobore, tuáñrar dilore kúli eri, añárar uzu ekka bála nozore tuáñra saiba buli añára acá gorir. Aziya añárattú dec tái bade añára dec sára bana félaiye. Añára honókkan decóttu aiccí de no, añára uggúa indigenous koum, Rohingya koum hoó de íba. Arkanor meçir otónor malik añára. Mogor añárattú pawar no tákone, aziya añárar manúic gobormentor bútore no tákone, goborment sasujja no tákone, aziya añárare ek tappa cés ói gorí eri añárare aziya jenosaid gorí, aijja forzonto jenosaid gorí aiyér, aijja forzonto añárare dec sára bana félaiye, aijja forzonto añárar théngor tole meçi sára bana félaiye. Aziya añárattú sogór faní dinottú dine zargói. Te aziya honó añára aijja ze dec inor mazé zin aiccí, aijja honó añára honó fucá wala bonibálla aiccí de no. Aziya añára honó rohom jan loiyóre basi táibolla ain lam horos gorí duwa zettóran fettóran loi honó fuzzíyanore falibálla, fuzzíyanore bát diya forer, fuzzíyanore gura fuaindore dud kini diya forer, taimor uore biyaram óile hospital za forer. Te iín añárar honikka honó modot no gorer. Te example Malaysiar hotá hoiyóre, Malaysiar mazé honó refugee ziba convention asé, íba honó sign no gore. Tarfore Malaysiaye añárare aziya bout bosór forzonto añáralla, añárare sai giyé, añárare zaga diyé. Mogor añárar manúic aijja honó deri gorí eçé táibolla saádde no, zaibor rasta nái, wafes zaibolla honó ekkán policy no dehér, zai no farer. Ar gileyó tarare mari félaibo de, tarar zan mal cánti safety no táibo yián dahá zar, yián loi tara no zar. Aziya 1 millionor uore Rohingya ei 2-3 bosóror mazé kuare nilai iri Bangladecor zobinor mazé foóñsaiye. Aziya yar age dóri añárare political ala, religion ala, bout policy loi iri illa operation ókkol goijjé de zoriya prai 30 lak forzonto Rohingya, 30 lakor uore Rohingya añára aijja baire giyé decottún. To aziya añárattú zodi, añárar zodi time, añárare zulum gorer de time zodi duniyai zodi timeor uore zodi attention loito, timeor uore zodi action loito, añára hámaha edún manúic decottú nila no foitto, edún manúic, edún Rohingya aijja decottu aijja refugee bana no foitto. Aziya oinno oinno decot aiyére añárattú edún kenza ókkol gora no foitto. To acá gorí sámne onora beggúne ei meeting war usila loi ei resolution iyan ere tuáñra ziyán goríba, iyanor mazé meherbani añárar part, añárar Rohingya óite illa Cinar Urgu Muslim asé, Cinar Musolman kún ziba Urgu hoi asé, iba asé, illa Indiar Kacmiror Musolman asé, illa Filistinor Musolman ókkol, illa Siriyar Musolman, mani Lebanonor, Yamanor, Afganistanor zedún Musolman decor bútore Musolman ókkol refugee boni zargói boner. Iínore meherbani tuáñra beggúne bon goríbolla buli refugee no boni fare de illa policyr uore tuáñra, tuáñrar state ókkol loi iri, tuáñrar dec ókkol loi iri, tuáñra government loi campaign gorí iri, briefing gorí iri, ei mamala iínore meherbani tuáñra continue advocacy goríba buli, advocate goríba buli añí acá gorír. To ar hotá hodda óila de bái ene duniya. To aró eçé personal zará loi dol ói, VIP ókkol loi, tarare yó zeddúr fari nizor zuban uore buzai diya asé personally. Fusálot de asé, ehón hoilla halot, to ehón hoilla añárar uore hoilla halot. To ehóno ICC r mazé mane case soler, diyan tinan decor mazé case óiye. Aijja forzonto case inor honó ekkán positive dahá no zar, illa ICC r mazé asé, ICJ r mazé asé, illa German or mazé ziba uggúa Fortify Rights human rights organization asé, tará yó case ekkán submit goijjé de asé. Illa Turkir mazé ekkán Bormar zalem military lla case ekkán kúlli de asé. To sairgán case ehón Rohingyar mamlar uore soler, aijja forzonto honó ekkán case san, ekkán uddá azo honó ekkán successful óiye de, honó ekkán action loiye de añára no dehír bo, honó ekkán action successful óiye de añára no dehír bo. To acá gorí añárar bisargán añára tuáñrar usila loi, Musolman country usila loi, non Musolman country ókkolor usilar uore añárar bisargán añára faiyum buli, añárar justice añára faiyum buli añára acá gorír. To házir cúkuriya bái, yián ar hotá mazé zodi añí zodi tuáñrar aró lamba óile video lamba ói zagói, fúnte tuáñrattú duk ói zagói. To tuáñrare menin menin añí hoódi meherbani ódde onora buzí faribá. Ar onora zon zon foti añáttu hoibálla time ó nai. Yián lla buli añí kuare tuáñrare Rohingya YouTuber or video message or uore tuáñra beggúne buzí faribálla, zani faribálla buli tuáñrare añí e ziníccán, e dui dinor meeting or e policy gán tuáñrare zanai di. To acá gorí beggúne dua goijjó, Allaye hár time mazé Rohingya mozlum koum, añára hodún muhajirin ansar koum, añára zehón boni giyí, añárar koumolla buli añára ze ze durot así, ze ze zagat así, zagar mazé sóiyi rasta uore hár uggúa bái enne abas tuliba buli, ham gorí zaiba buli, koumolla buli acá gorír. Yá zeilla añárar báiyain ókkole around the world or mazé gorér, cámmiyo illa collectively yián gorí zaiba de yián acá gorír. Toi añár hotá óilde eddúr báiyain, añár hotár mazé honó ekkán golti ói tákile ar tuáñráre zeddúr buzá hoó buzái no zani de ói tákile, zeddúr hoó fore eddúr hoói no fare tákileyó añáre ekkán le goríba. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.